Cong-mengh beiv diuh ziangh maengc nyei ndiangx. Haaix dauh nanv jienv ninh, wuov dauh ziouc duqv mienh heuc orn-lorqc. Ziouv longc cong-mengh liepc ndau, longc ninh nyei wuonh zaang liepc lungh. Ninh nyei wuonh zaang bun ndau-ndiev nyei wuom mbeux cuotv, bun lungh maaih mbiungc-suiv ndiepv njiec. Yie nyei dorn aah! Meih oix zuqc goux jienv cong-mengh caux haih samx duqv cuotv nyei jauv. Maiv dungx bun naaiv deix i nyungc leih nqoi meih nyei m'zing ndaangc. I nyungc ziouc bun meih ziangh duqv maengc ndaauv, yaac beiv dangh jaang nzueic nyei ga'naaiv. Meih ziouc baengh orn nyei gan meih nyei jauv yangh. Meih nyei zaux yaac maiv ndiqv zuqc ndorpc. Meih bueix njiec nyei ziangh hoc maiv dungx gamh nziex. Meih bueix njiec meih ziouc m'njormh duqv kuv. Liemh zeih zuqc heiv sic maiv dungx gamh nziex. Orqv mienh zuqc baaic waaic maiv dungx gamh nziex, weic zuqc Ziouv zoux meih kaux nyei dorngx. Ninh oix goux jienv maiv bun meih nyei zaux caaiv zuqc hlaang hlopv. Aamen.